Lepin kahs ieu koasoia, kihong ohl emen mwahmw men e pahn tungoale rahn ehute. Ahpw ma komw padahkihong ohl emen duwen laid, e kak tungoale mwahmw erein ah mour. Ahpw menia lepin kahs me pahn doadoahk ni ansou me sounlaid men solahr kak koledi mwahmw me pahn itar pwehn apwalihki ah peneinei nan arail pahn momour? Wasa tohto nan sampah, laid karanih oaroahr kan wia elen mour ong dih tohto, ahpw ansou pwukat inenen wekilahr. Sounlaid kan solahr koapworopworki me irail kak apwalih arail peneinei kan, de pil koapworopworki me dien mwuhr kan kak laid. Kahpwal wet pwaradahsangehr ni laid soukeneinei me wiewiawi rahn pwukat. Pwehki sohte apwal keneinei en wahn sehd, sounlaid kan pil kehn mehlel kahpwal en malaulaulahn mwahmw, ahpw sohte ese ia mwomwen arail pahn kamwahwihla kahpwal wet. Ahpw mie wiepe me kak sewese sounlaid kan kamwahwihla kahpwal wet. Iei me kahdaneki turf reserve. Oh met wiawidahr pwe en tehkada duwen kahpwal en kamwomwalahn mwahmw wasahn laid kan me karanih oaroahr. Mie pali riau nan pelien turf reserve. Wiepe keieu me kahdaneki turf, met me kasalehda Territorial Use Rights for Fishing. Territorial wasa koasoandi, use doadoahk, rights pwung, for fishing ong laid. Wasa koasoandi pwung ong doadoahk en laid. Met wasa me koasoandier limwahn oaroahr me pwihnen laid kan mweimweiong en laid ie. Wiepe keriau, wasa me katohrohrla, iei e mihmi loale de limwahn turf. Wasa katohrohrla kiset wia wasahn nahk wahn sehd, oh sohte pahn mweimwei douluhl aramas en laid ie. Ma wiepe riau pwukat apwal keneinei, e pahn mwahu ong mouren mwahmw, pil mwahu ong sounlaid, wasahn kousoan oh pil mouren nan sehdo. Ehuehu wiepe pwukat mie ah doadoahk me mwahu ong nan wiepen doadoahk wet. Pwehki ah keinepwi laid nan wasa me kaunopada de katohrohrla, wasa kiset pil kin kahdaneki sohte me mweimwei laidih de kihsang mehkot wasa. Iei no-take zone. Pwehki ah sohte me pahn laidih wasa wet, me wia wasahn nahko pahn mweidohng mwahmw kan en momour loale pwehn kekeirda, lalaudla, neineitik oh tohtohla. Ni ansou me wasa katohrohrla mihmi loale de limwahn turf, mwahmw laud oh tikitik kak uhd kosoula nan turf. Ma wasa katohrohrla de reserve sohte pahn mih limwahn de nan turf, mwahmw akan pahn tohtohla oh laudla, ahpw sohte kin kosoula sang nan reserve ong nan turf, pwehki wasa riau wet dohpeseng. Met pahn alehda sounlaid kan pahn sohte kak iang paieki de mengei en koledi mwahmw pwukat. Pwukoahn turf nan koasoandi wet iei pwe en apwalih pwuhng oh onopek en ehuehu pwihnen laid nan arail wasa me koasoandi en laid. Ma e koasoandier ihs, ansou, ia mwomwe oh ia wasa me ehu pwihnen laid pahn kak laid ie, turf pahn apwalih ia uwen mwahmw me pahn kolokoldi nan ehuehu ansou. Met pahn mwahuong mouren nansed. Ma sounlaid kan pahn kapwaiada arail pwukoahn ehupene oh apwalih arail wasahn nahk oh laid me karanih oaroahr, a wiepe wet pahn pweida mwahu. Pwe wiepen turf reserve en kak doadoahk oh pweida, irail sounlaid kan oh tohn kousoan me kolokol manaman de pwukoa wet. Irail aleier pwukoahn apwalih arail wahnsehd kan. Irail pahn ehupene oh apwalih pwe turf reserve wet en pweida. Pwe doadoahk wet en kak pweida met oh pil ong dien mwuhr kan, a sounlaid kan pahn anahne alehda arail pwukoa en apwalih oh kapwaiada koasoandien apwalipen doadoahk wet. Ma kitail pahn doadoahngki wiepen laid iei turf reserve, e pahn kak sewese katikala wiepe riau pwukat nan ara pahn patpene oh doadoahk, met pahn uhdahn kakairada mouren mwahmw oh pil sounlaid kan.